Anaknyo tadi apa? Ngomong apa tadi? Siapa? Bidan. Dari Solo, ya? Dari Solo lah. Dari Solo atau dari apa? Data lah. Depan Congkong. Hah? Depan Congkong. Kek Lubuk Bawak. Iya, iya.